Phung kaham jotono lamsogo ani channel o. Phung ainai bachalaikha tabuk noita tangwi tongo, taksi bachalaio chwng. Tangwi hinkhe satan simen sijajak haiphano bachaliya. Kwchango tai mwktwrwi paiya haino miya doi mwktwrwi thangliya. Hinkhe tabuk khe ang saka thanai tong mamwi rok naigina hinwi no. Miya horo o kaisa khobor manwi nai tongthok tongmani ta. Ang se tini phung ai khe abo cancel wng thangkha. Ang bagwi aram nangya wngwi tongkha. Tang khobor hwnkhe ang dol masa berna phaina naimani. Phaimaliya pho. Ang bagwi miyan simi bo phaina hinwi sawi nai. Tongthok tongthima ta o sok paisinai malai malai sinai hinwi. Miyani gudok muthungwi tongo, hinkhe oro mai tongkho, oro khe bikhi baja tongkho kisa. Hinkhe obo khe cha bo miyani no muthungwi nw wngkha na tabuk. Yang khan mama naiti kanjak. Tet, tet. Tabuk khai bupha ongkhor thangkha nokni mairok masa yakho. Tini borjon tini program tongkha Agartala o, bo jaga Umakanta o tamnani hinwi samani. Hwnkhe sound nailainani hinwi nai Bikrom bai ongkhor thanglaikha. Chwng khe ani mama bai khe nai super kara nai tongo bo khai. Chesta prochesta khai tongo. Kana naio kaimaya, kana naio kaimaya wngwi tongo ekdom. Jut! Jut! Tabuk khe kun mote mai se paikha, bupha hwnkhe phainai keyboard twlangwi se thangjago kha, mai mui chajakya bo khai. Hwnkhe bo ano sao ang mai songmaliya bwla. Hwnkhe bo sao miya horni mai mui kwchang baino chai paisidi nwng, ang aro chai phaisino hinwi sao hwnkhe ang mai chai nakha. Hwnkhe ulo khai mai chabaino ang tola phaikha, hwnkhe ani bwsa bo mwktwrwi thangkha, bono mai chari rwkha bwla, ani se swkangno hwnkhe bo mwktwrwi thangwi bono tola twi phaikha, hwnkhe ang khai TV nai tongo tabuk, hwnkhe manwi rok burung burung sa hujakya saka o. Abo bo phaiya sak wngliya tai. Abo manwi huya tonkhe bo tamjani hai. Hwnkhe mane tamjani hai bolte no thampui rok phaio ta. Thampui kurma rok misrum rok phaio. Hwnkhe hui tonkha hwnkhe de chao. Hwnkhe hujakya hwnkhe ba. Ang bagwi bo phaiya sak wngliya tabuk khe ang film nai tongo. TV o Liger film choli tongo. Obo nai tongo. Tabuk khe ani mama thuma bachaui tukuri rwkha, tukuri ri rok chumri rwkha, hinkhe sala tabuk khai sanja jora, hinkhe bo phai sokpaikha iko, sokpaikha mai chai paikha, ang khe ma tukuya khu, tukunani ang, hinkhe bo nok bisingo ang aram majak tongkha, ino saka thanglaiya na. Tabuk khe ang bo tukui paikha. Ano khwnai bwsa, bwsa thengjak tongnai lok bai tikha. Ang se lok ma se bising tong sio, ano se ano style rao hinwi hinjaknai le bupha siya hai khe kok sai tongo. Ano bo emne khwnai bwsa baby cut da hin, baby cut hai wngwi tongkha bara bai ma. Bui khai do style hinwi hinai. Haiphano ano bo style ya, ano bo mas mora phuru bwkhanai kogwi achaimani mangsi. Bujikha da obo style rok hinwi ta uansuk bai di lukurok. Je nugui tongnai rok hwnkhe ani kamchwlwi hwnkhe duita ni kisi, kaisa ta miya suma ranya. Hwnkhe omo khai tini khe kaisa suri kha, hwnkhe obo khe bini kamchwlwi chumui nakha ta. Yang khan mama bini dada ni thwngjaknai bai thwngwi tongo. Gari rok, yong rok, badminton rok, jatre pot bini oro korai bokhorok rok. Khwna nogo thangkhai tei ma thwngla, thwng narwk di. Thwng narwk di. Khwna chwng nogo thanglai sinai tei na mama. Khwna dada song phainai, moito song phainai. Chwng kai gogo thanglainai, nana para thanglainai, ar pore khe chochoni aro thanglainai. Ei. Yang kha hai rok wng tongo, rokowi haino tongna rwngya wngwi. Hwnkhe mai mui rok hwnkhe dipo jora o ang Bo phaiya sini song paikha phunuk maliya tara hora bwsa bamwi songmani bagwi hinkhe ang mood bo hamya wngwi tongmala dibo jora. Saichung khina muchung mani ma khiya haino thamchi tongmani ma rwng sukha ekdom. Hwnkhe ang video bana khailiya ta. Ai mama. Hinkhe diporo mui songmani abono horo chanai. Hinkhe khwna phungo waising songwi nai bai song baksa ek logi chasinai. Bai song khwna sarigo sokpaino duita araita rok. O, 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 o. Himwi phaithaimani. Him phaithaimani. Tabuk hinkhe horni 10ta tamwi tongo, hinkhe ani mama khe mwktwi thangkha. Hinkhe je sarigo mai chai nalaimani, mai khuima hai wngwi tongkha. Saka thang naigena ekbar, thangwi check khai phaigena tamo twi bahai hinkhe tala ri phai phaisinai. Haikhe mai khuikhe mai chanai khe siro. Hinkhe bathroom o bo ri sepjakya tongkho. Horo sui rwbaikhe ri ang, hinkhe ri sepjakya kho. Ari doga tamo pungsa. Hinkhe gate bo sojakya kho. Chwngno ma sonai. O soi kwlangkha gate. Hinkhe ang khe tak saka thangwi tongo. Light rok off khainai tala ri kabnai. Borok mai chamani su sulangya piyang. Mai tongkho kisa. Tongo. Hinkhe ang tabuk omorokno hubai khe je khali khali tongmano huinai omo phari kwlangsinai. Yangni obostha bahai nai khe. Yango bo omorok tisa baini omorok boi kwlang nang ano bo omo bojak tongmani se ani bwsak khulugwi mang tongo hwnkhe hadulwi tongo hwnkhe ang obono nori rimani omo boi ma kwlang ano omorok to hui paijak tei moila wngjakya haiphano khwna teibo philajak hui rwbainai tabuk khai manwi huganang. Tabuk khe tola sokpaijak kha bisna o. Tangwi hinkhe ang kam khai tong sini se. Mane paikha mota moti. Hinkhe o haino cherai kabwi rwkha, khajigwi ma phaikha. Joto yakar bai. Hinkhe tala ri kai phaikha, jeswk wngthok hwnwi tala ri kai phaikha, khwna phungo tei bad baki khasinai. Tina bo wngya manwi rok huya koi phari sibi kabukha. Botol rok tuna hwnmani pokthaka. A doma bagwi pokthaka ta. Hinkhe yang khai ko bwsa thujak gana o kwbagwi. Ulta pulta khai mwktwi thangwi tongjak kha. Tabuk khe ang o room ni tisa sap khaijaknai, oro dilmang ligi lagai. Omo sap khai rwjaknai. Khwna khai pailai glak. tharbaikha, ako baikha, manwi rok jai jai phaibaikha, khwna phungo phurukya hwnkhe no paikha. Kintu obo khe tabuk khe ri sujak rokno mwnamnai se hinwi barenda no phehelwi rwbaikha, o siri yaktwk rogo no phwranwi ribaikha, olo khai khwna mwnamnai se hinwi. Tini ni bagwi pura kam paikha tabuk khwnani. Khwna hwnkhe songnani, hunani, ani bwsano tukurwnani, charwnani kam to kwbangma no, haiphano khwna pura pairwbainai hinkhe obo. Hinkhe tini ni bagwi aswk jora twino jotono kaham tongbaidi, sustho tongbaidi. Hwnkhe khwna ta kaisa kwtal vlog tubui norok bai hai hai malai phirno khwna bai chwng sogo bena khwna vlog nainani bo ta pokbaidi. Hinkhe jotono no hor kaham.